Khulumka, ang John Debbarma, ang Khoroksa Bangalore Tiprasa ni volunteers. So tini kaisa kok good news honi mano. Chung lockdown fru chini nogo thangnai takuk teibo kuk song no chung sama tongo promise khaima tongo chin Tiprasa rongno je chung norongo taisa job ba norongo taisa job ni bagui chung offer khaiheron hnai. So adin phaikya chung Tabok kabangma companies by Cox halaika kabangma companies by Cox halai tongo. So Tabok suk joratoi chung kaisa kotorma project manka kotorma project hingka hangka obono chung kaisa companies ni bagui requirement mangkha 300 jonani. So chung muchungo o job chung jodi chini Tiprasa rongno siming chung o vacancy so chini Tiprasa rongno siming chung job riman kha hangka hangkai directly chung kaisa 300 ta nok no chubama hikalayo 300 ta nokhong jodi job mane job khai tong hangkai 300 ta nok ni poribar ni borok hazar no chubama hai kalayo. So o jagao ang saisung siming o samung no pura khaimeya ang norok ni bo support nango support hingka hangka obono norok o kok no pirdi o kok no norok ni sinijak saimanjak gana gini tongma rongno saklai di chung by contact khaina bagui ang o video ni screen no chini Bangalore Tiprasa ni phone numbers je Bangalore Tiprasa volunteers rongni phone numbers read one o phone number na norok post khaiye naimano nai phone number na oi norok chung by kok sahori mano. So o job no manna ni bagui norok kaisa registered form tongnai o registered form no fill khaiye oboni fees tongnai 1000 rupees or 1000 rupees register form norok fees ruin norok o job no join khai mannai. So ang obono koina muchungo nai tongnai takuk teibo kuk songno please o video no share khaidi o kok no norok ni gana gini sinijak saimanjak to tongmani borok rok no pirdi tamni bagui hingka hangka chini Tipra dofa jodi aste aste kama haikeno private company fano fataro phaipano job khai tong hangkai chini dofa buskango abok nani tui chung directly indirectly chung brongno help khaimano hwnoi. So obono koimung norok o job no khainani bagui lekhapora ganang na nangya lekhapora kri bo job no khaimano norok just chung by contact khaidi chung jotoni bagui no chung job na tugui tongo chung job riwi tongo ribo thanai. So kabangma borok rok chungno phone khaiye sungo job da mano job da tongno hwnoi phaidi Bangalore phaikya hangka hangkai kabangma norokni bagui chung khaina tongo chubanya tongo chung nong bagui bo job logi rai tugri me phone chungno salnai saltamni somoi redi chung norokno kaisa private company o just ke pano job nai renai aro norokno chung job join khairi renai. So asukno kok koimung chikonsa kogo obono koimung norok video no please share khaidi tamni bagui hingka hangkai ang somoi yo but every month or every week ang kaisa job ni bagui saklai tongo and norok jodi chini o jagao chung Tiprasa rong chubama logi rena muchungo ba norok bo job khaina muchungo hingka hangkai kaisa link tongono link ko click khai Google form o ko norok ni form na fill up khaimano a jaga je tongmani and norok je job khainai hinai tongnai rok o video naibe pai norok direct chungno call khaidi call khai norok Bangalore phainani norok ma khainai chung norok no job runan bagui nai tongo teibo kok saimana muchung kha hangkai chungno call khaidi call khai chungno norok je bukhani kok tongmun sungna muchung norok chungno sungai mano. Ang asukno kok sawe video no tonano je nai tongnai rok please share khaidi norok bo Tiprasa rokno chubana ni chungo logi redi asukno kok sawe ang o video no tonano jotono haino hai hambai tai khulumka.